Бар дүйнөнүн барынан качып баратамын өзүңө шашып тосуп алчы кучагың ачып апа сени көргөнү келдим. Gece Büyüközük bayramınız kutlu olsun. Gününüz uzun olsun. Her daim ұлдарыңыздың урматын, қыздарыңыздың қызматын көп беріңіз. Biz алыс қылмас қошарында жүрген қыздарымыз, сіздердегі неберелеріңіздің атынан келдік. Сізге аз да болса ырсаптары бар. Үйімдің қабырғасы қарегесі, жашомдың рызқысы берекесі. Аламда маңадайым жарық қылған апаке өмірімдің терезесі. Жап-жарық ар бір күнім апқа атып таңым. Өмірді сарғайбаған жашыл бағым. Көріп беріп арқачанда төрбізгі апаке қылым ашып жашаңдайым деп тілектерін алып қоңыз. Бұл өмірді барысы жалған 100 қалонun 90'u арман Менде бақыт, сенде жоқ дарман Апа, сені көргөнү келдим Түшүк тартпа, керек емес чай Өзүң барда көңүлдү жаз жай Кызың чексиз бактылуу да бай Апа, сени көргөнү келдим Апа, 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 сени көргөнү келдим Жолум тосуп кел кызым дейсиң Жакшыларга эл болгон дейсиң Kızların yaşlarına bardығы özü görsün. Ona kızlarıma, meyman kızlarıma bardығы direktörden ne maksatı olsa Allah maksatlarını versin. Onun neni silahsaklar da Allah silahsın. Kapkanlarına da bereket versin. Arıkta sular şıldır şıldır Sevgilimin diye bıdır bıdır Kara ahvalim juda hafa Meni bırgır Kızıl güller kere kere menge çeki Lale lale kere kere dele degi Kaşlarına karadım canım Eminem Saçların uzun ey amanım Emine Emine canım Eminem Süyganım sensin aman Eminem Emine Emine canım Emine Süyganım sensin aman Emine hey! Bugün varam sana canım Eminem Tosmansın aman Eminem Çakırınla dayını çakırsın halasını Çakırınla dayını çakırsın halasını Durmasın karap cepten, karap durmasın cepten Çakırın bacaksana, çakırın bacaksana Çalçalay sal çalçalay, çalıcısın çalçalay Oynamadan kalmasın, yaşala sal çalçalay Çalçalay çalçalay, çalıcısın çalçalay
Bugün bana 70 yaşligini nima qilyapmiz? Tutyapmiz. Mana jingini, akama doimo sog'lik, salomatlik, umrlari uzoq bo'lsin, rizqlari keng bo'lsin. Avvalo mana shu kunni yaratgan buyuk olamlarda buyugi Allohga hamdlar bo'lsin. Mehribon va rahimli Allohim hamisha hammamizga mehribonlik va rahimlilik qilsin iloyim. Tanjoni sog' bo'lsin, jengam umri uzoq, rizqi keng bo'lsin. Akamni ham, bolalarimni hammasini orzu havasini birgalikda ko'rsin. Allohdan shuni so'rab qolaman. Ona gulni berish kerak. Tapga gulni. Hurmatli aziz qatnashuvchilar, mana biz bugun Qirg'iziston Respublikasida mehmon bo'lib turibmiz. Bu tantanani sababchisi mana shu kelinoyim bo'ladi. Ilohim uzoq umr ko'ring, akam bilan qo'sha qaring, katta hojilarga boring, farzandlaringiz rohatini doim har kuni mana shunaqa xursandchilik kunida ko'ring. Sizni mana shu qo'llab-quvvatlab turgan Donaxon qizingizga ham uzoq umr tilayman. Farzandlari serfarzand sevdavlat bo'lsin. Hamisha farzandlaringizni shunaqa yaxshilik kunlarida ko'rida o'tiring. Akam bilan qo'sha qaringlar. Umrlaring uzoq bo'lsin. Ona ulug', ona aziz, ona mehr bulog'i. Farzand unga bolday aziz, farzand uning chirog'i. Kelnaya tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Ilohim 100 yoshlarga kiring. Tog'am Qo'sha hocamdan ayang singlimdan tug'ilgan kunida turar ekanmiz. Men bularga o'quvniga uzun umr tilayman, keng tekbir davlat tilayman. O'qov qo'sha qarisin, o'g'il qizlarini, nevaralarini yaxshiligini ko'rsin. Shunday yaxshiliklarda dag'nam 100 yoshga kirganda shu tip to'ylar qilib biz dag'an kelib qutlaqtaylar. Бүгүнкү да бир жолу өзүк майрамыңыз кут болсун. Сизди алыскы, жакынкы жерлердеги бир туугандарыңыз, келиндериңиз, кайын журтуңуз сыйлап келип отурат. Алыста жүргөн, мусафирда жүргөн уул кыздарыңыздын атынан белектер келип отурат. Ошолорго ак батаңызды берип, ыраазычылыгыңызды айтып, мына сизди ушунча урматтап сыйлагандарга дагы ыраазычылык, ак бата бериңиз. Kızlarım, Rusya'da жүрген Dana hanımam, uğul kızlarının жақсылығын өзі көрсün. Bardığım nevrelerim beni sileğamış olurdu, Allah silasın. Bana kelgen mağılandan, kelgen imandarım, olur beni silasın olurdu, Allah silasın. Ömürler uzun olsun. Bardığı uğul kızların жақсылығına koşkanlar men koşarıp koşa görürsün. Ana şunday жақсылык күндөрдө бардығы өз қатарыңыздан кәмәлі. Yana şunday tuğulgan күндөрдө көп болып қатарыңыздан кәмәлі. Rahmat,